Hai rimchaksoajok sakantikon, da·o China Indian Ocean-o ge·sa group-ko tariengaha. Chong·motin bisong group-kode tariengjok uaba Indian Ocean-o. Indako namangba India-ko invite ka·arangan dongja, India-na aganan gri. Ia nibo, Indian absence, but 19 countries attend China forums at Indian Ocean region meets. Manede China Indian Ocean region-o ge·sa forum-ko tarina gita dake meeting-ko ong·atachim, uno India-de absent, indiba 19 countries-rang attend ka·aha. Da·o India absent non, India-ra maina absent? China-an India-ko invite ka·a dongjaode India-ra maikai attend ka·gen? But China-ra India-ko maina invite ka·jahana, ua chu·gimikkon ma·sianggen. 2015 bilsio an·chingni India-ra, an·chingni India-ni group tarigipao China-ko napna on·jachim, ukosa bara chota gita dakjok China-ra. Ia chu·gimikni bidingon kosakon an·ching name dake point to point ma·sianggen. But before we begin, anga question mingsa na·songo sing·atenga, indakeming question-an ong·enga. An·chingni a·gilsako chonbatgipa ocean-ara badia? Ia option na·songnaba on·atenga. Option A ma, B ma, C ma, D ma? Right answer-ko man·ode na·song comment section-o comment ka·e aganatbo, aro man·jaoba anga video-ni bon·angachibra answer-ko on·ataigen. China da·o India-ko uamangni ia forum ka·gipa group-o invite ka·janide, an·chingni India-on ge·sa group donga, jekon Indian Ocean Rim Association ineming biming donaha, aro ia group-ora gimikmango da·o dipet 23 countries-rang member ong·e dongenga, aro da·o China-ni da·o bil ka·enggipa ia maibakon, ia group-ni bimingkon minga Indian Ocean Forum Region ineming bisongara biming donskaha, aro da·o dipet bisongni country-o member ong·aniko niatode 19, China-ko wate, ba China-ko ra·chape iano niatode 20 countries-rang member ong·aha uamangni ia group-oba. China chong·motin ia group-ko rikade rikjok, tarirade tarijok, indiba indake dake dakgipa country-rangko bisong invite ka·aha, jean ia Indian Ocean-ode maming nangenan kraja, nangena gita daken ki·an ki·ja, jekai Nepal dakgiparangko, Pakistan aro uchi, Pakistan-de on·tisa. Indiba Afghanistan dakgiparangara Indian Ocean-oni dakpile chel·a, landlocked country-rangsa uamangde, aro Nepal-ko niatode, Nepal-oba maming dal·a water body-rangan dongja. Ia indake dake dakgipa country-rangko China add ka·aha. Jehon an·ching direct nikenga maming sense-an dongja. China Nepal-ko invite ka·jok, add ka·e ra·jok, aro India-ba Nepal-ko respect ka·a, manian Nepal ge·sa country, nambegipa country ong·an ine. Indiba Nepal-ora navy-rangan dongja, air force donga, army donga, ukode an·ching nika mania. Indiba navy-rangan dongja, indide chini katani kata chio duty on·giparangkode an·chingara navy ineming aganaba mo. Chini maiba police-rangkode direct aganatna re·angode ukode navy ine agana. Tode chini police-rang dongja, indide chio bisongara maikai operation ka·gen, maikai on duty on·gen? Aro Nepal-ara uamangni Nepal-o maming dal·a water body-an dongja, uamang navy rakkina gita dakeba. Aro uchi Afghanistan-koba bisong add ka·a. Afghanistan-oba maming dal·a water body dongja, aro Indian Ocean-onide indakpile chel·asa, landlocked country-rangsa bisongde, ian dareke dakgipa country-rangko maina China-ra invite ka·jok, add ka·jok? China ia group-ko tarion Indian Ocean ong·ani a·selo main role play ka·na gipade India-sa ong·enga, je Indian Ocean-o trade-rangko, investment-rangko ba disaster-rangko maikai management ka·na nanga, ua chu·gimikrangko India mingsa mongsongbate golpona nangachim, indiba Nepal aro Afghanistan dakgiparangko bisong siknapjok da·o, bisongming golpogen naki? Aro Nepal, Afghanistan-san ong·aija. Pakistan-ba donga, aro jegitaba bisongni add ka·a uamangni ia group-o. Uan maming nangbakgijagipa, maming sense ong·gijagipa country-rarikosa bisongara add ka·jok. Mongsongbate China-ra iano investment, trade aro disaster-rangko tik ka·e ra·na nengipao ia maiba group-ko tarion tarija. India-ko challenge ka·manchaesa bisongara 2015-niko gisik ra·eming India-ko challenge ka·manchaesa ia group-ko taria. Number ma·mangko bariatna mangmangsa. Mainanoba India-ni group-ora 23 number-rang ong·e dongengaha, 23 countries-rang gimiko member ong·e dongengjok. Da·o China-ko niatode komiengachim. Da·o uni a·salosa geographically Indian Ocean-oni je country-rangba chel·genchimoba, ua country-rangkoba bisongara ia 23 number-ko dominate ka·na mangmangsan number-ko add ka·na gita dake mangmangsan je country ong·oba ong·aigen ingipao add ka·chipchipaha aro gimikmango China an·tangko ra·e da·o 20 countries-rang member ong·jok uamangni ia group-o. Aro an·ching in the future nie dongaibone, India-ni group tarigipa aro China-ni group tarigipa iarang mikkangchi re·ange in the future namen contest ong·gen, country-rangko member-ko dal·e add ka·grikna gita dake. China-ba unode nijawaha aro India da·o niengachim geographically je country-rangan India-na support ka·na man·gen Indian Ocean-o indake dakgiparangkosan add ka·na neming. Indiba, in the future, China da·o je kamkon ka·enga, ua kamko niede, an·chingni India-ba country-rangko add ka·grikanisan challenge ong·gnok. Anede na·a indake dakgipa country-rangkon add ka·na man·ode, angaba add ka·na man·jawama ine ua group-o number mangmangko bariatnasan kam ka·a gita dakgnok. Indiba India-ora ge·sa advantage dongenga, mainanoba India-ni group tarigipara gitchamaha, uan baksana India-de already set up ka·aha ge·sa institution-ba. Da·o uni a·selo India mingde bang·a country-rangan partner ong·nagipa ba dialogue partners-rang bilongen bang·a. Ba India-ni ia groups tarigipao join ka·na am·giparang bilongen bang·a. Iano anga na·songna list-koba mesokatgen, skanggipao na·song China-ko nikenga. Chong·motan China-ba an·chingni India-ni group tarimiting somoio napna am·achim, skango 2015 bilsio. Da·o maini a·selo China-ra contest-o taria uko an·ching da·o details-o ma·sianggen ne. Ba iano an·ching nikenga US-rangkoba aro Russia aro gipin gipin gimikmango ge·10 country-rang an·chingni India-ni ia group-o napna am·e dongenggiparang donga. Indiba an·chingni India ia ge·10 country-rangko maina on·jachimna one, geographically ia country-rangra India-ni ba Indian Ocean-o maming dakchakaniko on·na man·jawachim ba lenden dongjachim. Jeni a·selo India-ra ia country-rangko ra·napgija dongengachim. Indiba China da·o je maibakon ramakon re·dilbaenga, je ramakon dake mesokenga, uko niede da·o an·chingni India-ba somoi sokjok je dakchakna man·eng man·jeng geography-ko nieng nijeng direct sknapani rarasa ong·engjok. 2015 bilsirango China-ara an·chingni India-ni ia Indian Ocean Rim Association ia group-o napna am·achim biaba, indiba India China-kode man·jawa inengipa reject ka·ataihachim. Da·ode India-ni reject ka·atonin bisongara India-ko ka·a nange dongjok, uan baksana ge·sa group tarina am·e dongengahachim bisongara. Mainanoba bisongara Indian Ocean-ni inon, ia ocean-ara India-ni sajokma, India-ni ong·ja. Uni gimino India-ni power-ko chinga iano contest ka·gen ine agan manchaan donga. Da·o uni a·salosa bisongara finally ge·sa group tarijok. China-ni kamko nikede India-ba da·o chanchie dongani somoi dongjaha, je country-rangan napna am·e dongengachim uarangko direct add ka·jojola nisanjok, powerful country-rangko sandie am·eming. Sandie am·e manede iano already Russia-rang donga, USA donga, UK donga, ia country-rangan napna am·e dongengachim, but an·chingni India-nara choice ka·na on·tisa difficult ong·gen, mainanoba Russia-ko sknapahode, Russia-ko ra·napahode, USA-de guarantee-an napjawa, entry ra·skajawa. Indiba uchi US-ko sknapode Russia entry ra·skajawa. But an·chingna badia advantage ong·gen, badia country-ko sknapo on·tisa advantage-ko man·gen, ukosa an·chingra nina nanggen. Mainanoba USA-ko sknapa ong·ode US-ni allies aro USA-koba man·gen uchi Japan, Germany dakgiparangkode an·ching openly bisongkode ra·napna man·aigen, US-ko sknapa ja·mande. Indiba Russia-ko sknapatode Russia-san ong·gen, una agre darang dongjawa, indiba uchi US aro bini allies-ara entry ong·skajawaha. Da·o uni a·selo badiako sknapo advantage ong·gen, ukosa nigrike sknapna nanggen. Adita bilsirangde China an·chingni India-ko guala gita dake ba pressure-rang on·jahachim, indiba da·o bilsisa bilsignirang ong·baengaha da·obatai China India-ko contest ka·baengaha. Himalaya-ode China-ra an·chingni India-ko indakpile contest ka·na man·jahachim, indiba bisongara ocean-o, Himalaya-ode man·jajok, indiba da·o Indian Ocean-o jegitaba contest ka·gen inenggiparangko chanchie da·o bisong ia group-rangko rikbaengaha. Aro ocean-osan ong·ja da·ororo an·ching knaengaba news-rango Himalaya joloba China-ara da·o military-rangko deploy ka·jok, da·o pressure-rang ong·atna am·engaha India-ko inenarangko. Da·o indake contest ong·baenga India-ming. Aro una agre jegitaba India-ni ong·eming denial strategic-rangko jakkaleming donengachim China-ko uchi maiba napna on·jana gita dake Indian Ocean-o. Uarangko pe·e pe·e, uarangko dominate ka·e ka·e da·o Indian Ocean-o China-ra entry ra·baengaha. Uni a·selo India distant power protection-o focus on·na gita nanggen. But ia kamko ka·nara an·chingni India-ni ning·o on·tisa defense-ni budget komikuenga, an·ching komibeoba 100-na batna nanggen, 100 billions-na batna nanggen defense-ni budget. Je dakode aircrafts-rangko chu·onga gita dake, an·ching jakkalna man·a gita dake, da·o dipete ge·gnirangsan ong·e dongkuenga an·chingo aircraft, ge·gittam ge·brirang ong·jokonode, unode an·ching distance power project-ko altubee jakkalna man·ainajok, je biaprango China on·tisa komjur ong·e dongenga, hanar ong·e dongenga. Ua biaprangona an·chingni India-ba, for example-na gita dake, Japan. Japan-ni Senkaku, ianoba issue ong·e dongenga, iano China kene dongenga, aro una agre Taiwan dakgiparango an·chingni Indian Navy-rangko, army-rangko deploy ka·e ka·e, an·chingni India-ba China-ko pressure tarie, uchibarana focus on·na nanggen, ong·jaode bisongde inchinan napna am·e aro dominate ka·na am·en dongaengaha. Bang·a biaprangon India-ra Indian Indian Ocean-ko protect ka·na, defense ka·na ine sea denial strategy-ko dake donengachim, uarangko destroy ka·roroe China-ra napdrabaroroengaha Indian Ocean-ona. Da uni a·selo India-ba namen focus on·na nanggen distance protection power-na. But jeba ong·bo da an·ching joljol question-ni answer-ko niangskana. Dakeming question-an ong·engachim an·chingni a·gilsako chonbatgipa sagar ba chonbatgipa ocean-ara badia? Option A ma, B ma, C ma, ma D ma ine inode option B, Arctic Ocean is the right answer, ripengrang. Dakeming na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.